कौन इस भयानकम। As the name itself suggests, it is the fright or horror which is evoked in a person due to a scary situation. Students of 3rd F are going to showcase the fright and horror through their performance. सारी रात क्या पता मैं कल रुका पीट पीट ढोल पीट हाथ पाँव मार नाच नाच उंगलियों पे नाच नाच रात सारी मौत का हूँ मैं मदारी बाज डमरू से कटारी डम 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 नाच मौत Dum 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 d